Khatvei lai-in ah America gam Virginia State kimah Chowite kisuang meihol tawhna puk khatah suangpuk kicim ahih manin ah naupangno kum 8 a pha naupangno khat in ah a lawm dangte nih pen lamdang sakhuai takin ah va honkhia ngei hi ci. Naupangno pa pen minthang sim kigen, kilim gen mahmah ahih manin ah tulaitak a a om TV show, Tonight Show cih TV melmuh tongsan panin ah tanute khat in ah naupangno pen interview dingin ah sam hi ci. A sat tak ciangin ah naupangno pa zong interview bang pai in ah, hih a interview pa pen Johnny Carson a kici hi in ah, naupangno pai tak ciangin ah Christian naupangno khat ahi lam thei. Thei manin ah bangci dot hiam cih leh hih naupangno dangdangte a dot ma-in ah nang Sunday school na kah ngei hiam ci-in ah dong hi ci. Naupangno pa zong kah ngei mah ing, kei Sunday school kah den ing ci-in ah dawng hi ci. Tua ahih leh Sunday school na kahna panin ah bang sim na hiam, tawmkhat nong gen thei diam ci-in ah dot beh ciangin ah naupangno pa zong ngaih tawmvei sung lungngai in ah, aw, nungkal sungin ah Sunday school siamah nong hong hilh khat om mah ei ci-in ah gen kik hi. Tua leh hong gen in bang hiam, Topa Jesu in ah Kana mopawi ah tui lenggahzu a suahsakna thu hi. Tua leh tua tungtawn in ah nang i ngaihsutna hong gen dih ve leh tawmkhat ci-in ah a dot beh leh lo tak ciangin ah naupangno pa zong tawmcik khat mah lungngai kik in ah bang gen hiam cih leh, If you are going to have a wedding, make sure you invite Jesus and Mary. Mopawi na bawl sawm uh leh Topa Jesu le Tonu Maria sam hamtang un cih kei muhna hi ci-in ah naupangno kum 8 a pha naupangno in ah gen hi ci. Tuni sim lungdamna Lai Siangtho zong tua mah hi pah hi. Topa Jesu in ah mopawi ah na lamdang a lahna hi. Hih na lamdang a lahna munah ei mopawi bek hi lo in ah mundang tuamtuamte ah zong na lamdang tampi a lak thei Topa hi. Tua bek tham lo in ah hih na lamdang a pian theih nadingin ah a ngetsak Tonu Maria zong eite in ah nei hi. Tua manin eite in ah a lungdamhuai mahmah thu khat ahi hi. Tuni Lai Siangtho masa sung i et tak ciangin zong Topa Pasian in ah a mite a itna, a mite Israel mite in ah bangzah takin ah taisan in nusia in hi ta leh Pasian in ah a mite nusia ngei lo hi. Ompih tawntung hi. Thuman thutak tawh ompih tawntung hi cih zong Isaiah, kamsangpa Isaiah tungtawn in ah kimu thei hi. Tangval no khat in ah nungak khat a tenpih mah bangin ah Topa in a mite tenpih hi, ompih hi, a leitang thupha pia hi, ci-in ah Isaiah in a gen hi. Israel mite in ah Topa Pasian i lamlahnate mang nuam lo in ah, thumang lo in a om tak ciangin ah saltanna Babylon ah tuak hi. Jerusalem tawh kilamna hi. Jerusalem khuapi mu nuam mahmah, Jerusalem khuapi a om biakinnpi sungah Pasian phat nuam mahmah hi ta leh phat theih hun na tuak uh hi. Ahi zongin ah Topa in ah tua amau i a piak dan panin ah Sau hoih lo in ah honkhia kik hi. Bang hang hiam cih leh a mite aman mangngilh lo hi. A mite a ompih tawntung hi. Itna tawh, nupa kal itna tawh a kibang itna tawh it tawntung hi ci-in ah, Lai Siangtho masa sungah a kamsangpa Isaiah in a gen hi. Lai Siangtho nihna sungah i et leuleu tak ciangin ah, Pasian in ei mi malkhat ciat tungah ama Kha Siangtho hong buaksuk in ah, tua Kha Siangtho tawh eite khat le khat i kihuh diamdiam cih nading a deihna tawh Kha Siangtho hong pia hi cih zong i mu hi. Hong pia Kha Siangtho in ah khat bek hi a, hong piakna a hang zong pen amah i khat bek mah hi ci, hong piakna a hang. Tua in ah bang hiam cih leh for the common good ci-in ah mi tampite i phattuam nading ah hong pia ahi hi. Kha Siangtho gahte, Kha Siangtho thuphate in ah khat le khat kibang lo hi mah ta se leh, a sang mite zong kibang lo hi mah ta se leh, hong piapa kibang hi, hong piakna a hang kibang hi, na hoih sep nading ah Topa in ah hong piak ahihna thu Lai Siangtho nihna sungah Misiangtho Paul in ah hong gen hi. Pasian i hong piak i Kha Siangtho thuphate tuni in ah eite in ah bangci bangin ah zang i hiam cih zong i lungngaih ding ah thupi mahmah hi. Pilna, siamna, hauhna, vangliatnate ahi zongin a tuamtuam leitungah i nei a, ahi zongin tuate in ah ei guak a ding hi lo in ah mi tampite phattuam nading a i zat ding hi cih Topa in hong deih hi. Tua manin tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah pai kik tak ciangin ah zong Topa Jesu in ah ama i na lamdang lahna pen amah mah a kipholak nop man bek, a minthan nop man bek hi lo in ah mite i phattuam nading ah a sepkhakna ahihna kimu thei hi. Hih mopawi sungah a zenzen in ah Tonu le Topa Jesu om lo hi zenzen leh Judah mite i mopawi bawl pen ni 7 sung bang a kibawl hi ci hi. Hih ni 7 sung a bawlna sungah lenggah zu kicing kei leh bangzah takin ah zumhuai ding hiam? Ahi zongin ah Tonu le Topa Jesu va pai kha cih ciangin Tonu Maria in ah hih lenggah zu a kicin nawn lo a theih tak ciangin ah a tapa Topa Jesu kiangah va gen hi. Ka hun cing nai kei ci mah ta se leh mihingte kisapna mu in ah tel hehpihhuai sa ahih manin ah a nu i ngetna tungtawn in ah na lamdang hong bawl hi. Hih na lamdang a bawlna hangin ah mopawi a bawlnu, mopawi bawlpa hi ta leh, inntekte hi ta leh, mipi tampi takin ah noptuamna ngah hi, lungdampih uh hi. Lenggah zu a hawm masakte nangawn sangin ah lenggah zu a tui panin ah lenggah zu a kisuaksak lenggah zu pen lim zaw thamtham lai hi ci hi. Tua manin hih Topa Jesu in a lamdang lahna in ah amah Pasian ahihna a lahna bek tham loin tua mite i phattuam nading a bawlna thu, mite i lungkim nading, mite i lungdam nading a bawl ahihna thu kimu thei hi. Tua manin tuni nisim Lungdamna Lai Siangtho sung tungtawn in ah eite in ah Pasian i hong piak letsong, Pasian in hong piak thupha tampi i ngah hi. Tua i ngahnate tungtawn in ah eite in ah bangzah ciangin ah midangte phattuam nading ah bawl zo i hiam, midangte lungkim nading ah zangkhia i hiam cih i kingaihsut kik ding kisam hi. I zat khak zawh het kei leh zong Tonu Maria bangin ah tua a kizat khak theih nading ah a gen khate i hi zo hiam? Pasian tungah a ngetsak, tu laitakin ah leitung gambup hi ta leh, Kawlgam sungah hi ta leh, haksatna tampi tak i tuak laitak ahi hi. Eimah mah kuda in i huh lian zawh loh hangin ah Tonu mah bangin ah a kikal panin ah palai semin thu a ngetsak theite hi hi. Tua manin ah Eima khurai mahmah in ah i huh leh zong, i huh zawh leh zong hoih semsem, sum le pai tawh, tha le ngal tawh ahi zongin, i huh zawh kei phial leh zong thungetna tawh hih haksa dongtuakte adingin ah, tawntung in ah thu a ngetsak zote, thupha bawl zote i hih zawh nadingin ah tuni a thakin ah hanciam ni. Topa Jesu i na lamdang lahna tungtawn in ah Pasian in hih theih loh nei lo hi. Pasian in a mite nusia lo hi. Pasian in thuman thutak deih hi. Pasian in ah mihingte a khasiat loh nading le mihingte mai mial loh nadingin ah a tawntung in ah na sem hi cih i mu thei hi. Tua ahih manin ah tuhun tu laitakin ah eite i kisap thupha hehpihna tuamtuam, a diakdiak in ah i Kawlgam adingin ah a kisam hehpihnate tuni in ah hih theih loh a nei lo, sep theih loh a nei Topa tungah ngenin Tonu tawh kipawlin hih a lamdang nasepna Topa in ah ei gam sungah, ei sungah, ei lakah hong sep theih nadingin ah hih kisam thupha hehpihnate Missa biakpiakna sungah ngen to lai ni. Hehpihna dingin ah upna kiciamna.